Lesotho ha so hantate ha morena Moshweshwe thabeng tse telele madume ha fele ba eso. Lesotho hae ke lefatshe la kgotso, ke lefatshe la thabo le menyaka. Re a o dumedisa hle wena mohi ya Kgabane wa Lesedi nyana le leholo haholo le tsamayang ka hare ho marangrang le bitswang Lesotho Tribune, mme re o amohela jwalo ka mehla e le ha re wela lenaneng la hao leo le ratang le bitswang ka maritshwaneng moo re tadimang tsa morao tse ntseng di etsahala naheng ya Lesotho. Wena mohi ya motle, jwalo ka e meng yohle mekga ya dipolotiki, lekgotla la Democratic Congress DC le bile le seboka sa mabatowa a maseru maobane ha tadi e anyesa, mme Basotho ba ile ba bona matshweletshwele ao a ba sekipa se monnampeng ha ba le ba kgobokane mane difefo complex ha thetsane e le seboka sa mabatowa a maseru. Mme moetapele wa Democratic Congress ena Monghadi Mathibeli Mokgothu a rapalatsa mohuo a kokotang dipelong tsa Basotho. Re utlwa ba kokota dipelong tsa Basotho ka ona a re Basotho Democratic Congress ke ena, DC ke ena, ha jwale e ntse le ka hare ho puso, empa ho hlokahalang ke hore nna ke le Mathibeli Mokgothu ke be tona kgolo jwale ke tle ke tseba ho etsa tse latelang. O supile dintlha tse ngata haholo wena mohi ya Kgabane, o buile ka hore ka dilemo tse 5 ha Democratic Congress e ka ya adingwa menwana ke Basotho. Ka dilemo tse 5 fela Basotho ba tla bona Lesotho mona ho se hona le ditsela tse palamaneng. A bontsha hore mekga le makgotla a dipolotiki ha lokela ho bonahala ka hare ho ditsi tsa tshireletso tse kang sepolesa le sesole le maupela e ka sena le ba ditjhankana, mohlomong ka dithuso tse tswang ho boradipolotiki mona le mane. Ya ba o supa hape hore tse ding tsa dintlha ke tsa hore ho lokela ho sebediswe dirafshang kapa tsona di hlodileng tse bang Lesotho le sentse le ena le tsona ho leka ho bona hore bahwebi ba Basotho ba ya hola, Lesotho le ntsha bahwebi ba atlehang haholo kgwebong. Empa ha dintlha tse ngata tseo a di supileng wena mohi ya motle, ho bonahetse Basotho ba bile le thahasello haholo tabeng ya hore na ha se a ntse a le ka hara puso jwale ditabeng tsa hae a bontsha hore e lokela hore e tlaba o tla tshwanela hore be tona kgolo ha e tlaba ditaba ke tsona. A bile a bontsha hore le ha Basotho ba sentse ba ka kadimana ka menwana ha kalo empa e kgolo e taba ya hore ka ha bohlale ha bo ahele ntlwana nngwe ba tla lokela hore ba late metswalle ya bona e seng hole eo ba seng ba bile ba ntse ba etseba ba boele ba tlo ba kopanela puso. Taba ena e etsa hore ha hloka le go utlwisisa hore ba na le tabatabelo ya hore ho be le mmuso wa kopanelo eo batlang ho sebetsa le ona e le ba Democratic Congress. Jwale empa DC e se ile yona e leng hore se tshwere ofisi ya botona kgolo. Taba e kgolo ke hore na ha ile mona ha jwale e sentse ile motlatsi wa tona kgolo, hona ho bolela hore ha eba ke motlatsi wa tona kgolo wa tsho hore ba etsa mosebetsi ka kopanelo le tona kgolo hobane ba ka ofising e le nngwe. Ya bobedi ke hore ke mona jwale o supa hore ka dilemo tse 5 ho tla ba le ditsela tse palamaneng, e nngwe ile le ba Botjhabela e fokotsang sephethephethe sa makoloi ho le ba Botjhabela, e nngwe le ba Bophirima, e nngwe e le ba Borwa, e nngwe e le ba Leboya, e le ditsela tse palamaneng tse tswang ka ho toropo ena wa seo. Mme a bontsha sena hore ke se tla etsahala ka dilemo tse 5. Jwale taba ena e bonahala e ile ya qholotsa setjhaba se sengata sa Basotho hore na banna ebe ka nnete ka e ka hara ditaba tse buang ke ntate Mathibeli Mokgothu e ka ba ke taba ya e fang Basotho ka bonnete bo bokae na e tla fela e phethale ha istana ba re na ha istana hona ka go sekile ya e kgolo ya maseru e laolang sephethephethe fela e le dikoti fela le ditsela tsa Lesotho mona le dikoti fela hohle mona na
banna ebe ho thwe ka dilemo tse 5 tse ntate Mokgothu hore Democratic Congress e tla atleha ho etsa ditaba tse tsohle kaofela ho bona hore Basotho ba bebofallwa ke ditsela, ba bebofallwa ke tse tsohle tse ba ntseng a bua ka tsona kaofela na. Ke ka hona letsatsing la kajeno lenaneong la rona le bitswang ka maritshwaneng ho Lesotho Tribune re tsamaya ka hara marangrang re rileng hore re ke re meme e mong wa ba tlahle ba re thusa ho utlwisisa hantle puo ena ya Monghadi Mathibedi Mokgothu e le moetapele wa Democratic Congress e leng Ntate Tankiso Dumela. Re tlo tla re buisana le yena wena e motle. Lebitso le ya tummeng ka lona haholo ke la Waribane. Hohle di-platform-ong tsa moo ho buang le setjhaba hona teng. Ha re etsa tjena re sentse re hlile re mo atamela mmui ya Kgabane. Re ke re bue le yena re ke re utlwa hona re ke re utlwa hona ebe o reng ka tsena tseo moetapele wa Democratic Congress e leng hena Monghadi Mathibedi Mokgothu a di tekileng ka pele ho madisi a neng a bokane ka matshweletshwele. Nnete e salang ka letshwele le boima le lengata haholo, mme jwale le mametse ditaba tsena tseo a ileng a tla a ba tekele tsona a bile a bontsha hore ke mokgwa wa ho rapalatsa moruo. Mmui ya motle o lile haholo Ntate Mathibedi Mokgothu ka taba ya hore ebe ba ditsi tsa tshireletso ba ka iphumana ba thuswa ke boradipolotiki. Empa hana ebe hana tjho jwalo o na bua ka bomang re tla di bua re se re fumane moeti wa rona ke ena o teng mohaleng ke Waribaneng, empa lebitso ka kotlolo ke Ntate Tankiso Dumela. Ntate Dumela ka o dumedisa ntate kwano ho lesedinyana la marangrang le bitswang Lesotho Tribune. Lenaneo lona ke ka maritshwaneng ntate. Kgotso e be le wena. Ntate o ntso phetse hantle? Ra ikokobetsa hle ntate. Ntate ho bile le mmoka o moholo, nnete yona e sa ba betsa hole tsa teng moetapele wa Democratic Congress e leng DC a neng a rapalatsa mohuo wa yona ka hare ho matshweletshwele ao a mapotwana. Taba ena ntate e entse hore dintlha tseo a di supileng Basotho ba batla ho tseba bona hantle ke dintlha tse ka hlang tsa ba le bonnete ho le ho kae tsena tseo a di buang. Mohlala o re ka dilemo tse 5 fela ho tla bo hona le ditsela tse palamaneng tse tswelang ka thoko ho Maseru tse laolang sephethephethe tse etsang hore Basotho ba bebofalle ko ho tsamaya dinakong tsa hoseng le tsa motshehare le tsa mantsibuya a bua ka ditsela tse palamaneng. Empa ka tseba ntate hore dintlha tsohle tse a di behileng mono o di utlwile kaofela. Re tla tsamaisana le wena ka dipotso re ne re lakatsa fela hore ke re utlwe hona ntate ka ditaba tseo di utlwileng di bua ke Ntate Mathibedi Mokgothu, haholo ha ebile le motlatsi wa tonakgolo, motho o ka hla wa hloma hore tsohle tse bang di ntse di etsahala ka hare ho naha hona jwale e ka nna ya ba ke tseo ba ntseng ba di rerisana le mohlomphehi tonakgolo Moeketsi Madjozi. Re re ntate re ke re utlwe hona ebe wena ha o mametse ditaba tsa hae o utlwa eka ntate ke ditaba tseo ka reng eng ka tsona ho batho ba bang, ho batho ba bang ba ke ba utlwe hona hantle o ntsa re eya ntate ke monna wa Lepotwana. Ntate o tseo e botsang ka moetapele wa ka Ntate Mathibedi Mokgothu ka taba tsa moruo wa hae wa rona o ka paraditseng maobane sebakeng tsena tsa Hartbeespoort mo Lesotho. Ebile o bue taba tseo motsofe e mong le mong ya na le tsebe o ikutlwetse hona hore taba e buang ka yona ya ditsela le Basotho ba hopola hore Ntate Mokgothu ke motlatsi wa tonakgolo.
itu waktu zaman dulu. Cuma macam kan ini kena ada kredit yang kamu kena kurung. Kau nak berapa nal itu macam kau nak mangga pamang jaga juga. Kau ya tahu apa aja. Dia kata tak jangan jaga saya tahu sebenarnya. Bawa bawa suci dah dua. Jadi ini ada bukan dari kita di wih hanga kalau orang ada berdoa kurung. Udah kita terakhir dah bikin kata de paramani. Habis pari. Kira udah kita kedua. Bukan dari butuh memang kedua. Udah itu udah lebih kita sekian. Okay, nda ha ke tle ka le ka o bane ore ha bui di pale fela le ngore o batla hore ore ha tshwane le taba ya ba etapele bana ba diphathi tsa dipolotiki ba kgale ba tla bentse ba buang ntho e ntšha le ya kgale fela jwale diphethagatso di le siko a kereng data all right ya da ha ke tle ya na ha ke tle e dintlheng handle ka fela dintlha tse re tla di sheba haholo ke dintlha tseo go bonalang di thokotse Basotho haholo ka maikutlo ha ba utlwa mohona wa DC haholo ha re kala ka yena ena ditsela ntate o ba le ke yona ntlha kgolo o re tlo tla ba ditsela tse palamaneng tse tsamayang ka tse ntshang makoloi ho tsela ka ntle ho masedi jwale ntate taba ke hore na ha maemo e sentse le a tlokotsi ka lekale ya ditsela tse fatshe hona jwale tse leng hore yena mmoho le Basotho re ya di tsamayang kaofela o so ntse ho bonahala bothata bo le teng tje e le motlatsi wa tona kgolo a bile a bontshitse hore ka rapolelo ya hae hore bohlale ya bo hae le ntwana mo o ntse a tla buisa le bona bana ba e leng hore ke bona metswalle ya hae puso ba ka kgonang hore a sebetse le bona na o utlwa ka ntate ka dilemo tse 5 fela go ka etswa ditsela tse ka ba 4 tse palamaneng tse tswelang ka ntle ho masehu empa hona jwale tje ditsela e le tse fatshe moo le hona bo ha thetsane moo ha e le moo le bo kae le mathata fela a dikoti tse leng hore tse fatshe tse di sentse di le mathateng a ntate jwale o tla kala ka tseo di mo jwang a sia tse fatshe ha o so o re fa kutlwisiso hantle ntate ke rata ha dijo o rabile ka bore ka ba Basotho re ke motlatsi wa tona go ke motlatsi wa tona go fa jwa jwale hore ha ke ke tona go nna ba teng go ke feta ditsela tse di tsamaya ka mo ga tsela e ta go ba mo ke ke mo le mo wa go tsa twa ya ntate pero ubuda bona aba sole una de fase tena teo le twa kuti teo ma kumuri wa ka kuti udewa hura aba ta ya weta mo yingwa pero ubule to mo tena ki mo de ya ba pe tinga e beke tera e vero tena de la peña o de pa de jamero aba pe ko kiti de ne ya o de kanda o de peña Dona de lo que capire, que yo estaba fue. Era a pedem, kama wonde da wona ba tiki tra tra de fase do bana kora. Era kana to ko mona, era kana ni de ka ma de ba jana ma ta. Ota bonda ma ba de dale bana, de na ma ta. Kana de ko wili. Ko ko era ka de ka kora, ko de da be mo uska ba na da ma bure ma ji ko de to ba Ilo mo bale ko kwa wake ko. Kuya mo yi. Udana dale. Takata esa ko. Takata hai. Ula kata o. Tuto mo ke de bale tradiwa. De para maninga. Uga hai de de ko. Uto ha. Bale de
hane pode wale kuwa haiteke tunaku kele ba haraiba le jana ondana matano upawe tete tunaku apa mbawa wa jana terakhir kwa ini kai mba haiba le tunaku ha nene kibia ya machani king upawe haona matani betul kama dia na mga ai uli mo na kwa mba kana kwenu kisebele na mga masa onda de ha bua ka hore ona le metswalle le puso na ha o sheba o ka ba le motswalle mo nga ka fetang ntate majoro e le mo ke a ntse ka busa le yena hona jwale ha ka motswa mo fetang ntate majoro e le motswalle wa ya ka nga ka busa le yena go latela ona maemo a dipolotiki a jwang ka ga la ha Lesotho ka twaga ha bula de dalle ya bula ai bula ma di so la wi do na de dalle kana de kiera de de kinda de ma ko o wani je mo ma ba de ba de mo de ba ndati kere ai la kwa hele de au ka de mo takasi amunga de la ko fela mo takasi aba ke da ba ka ha ke da ka hane mo fa mo ye tu ma ba be amuga ha ke da ha ke amuga de de na ka o mo de ba mo dalle mo ngai ka ba su ba ina ya tira de ka ka de la de to wali de da o ba ai kula dole na ki to ki to ne mo dalle ai na ki sin na ai da a kira ma kale kale na wo mo wo ai wa ba ba ne ya mera ka ka dalle ai ki mo ti go o rimela ka ga metswalle wa ha ndate majoro e tshwanela e bela ndate ha re ke re boele re shebe yona ntlha ena ntate pele re fetela go tse ding ka go teba gore na phapang eo ka hlangwa re teng e kgolo pakeng tsa tonakgolo le motlatsi wa tonakgolo ke efeng hobane ba wela ka hare ho lekala la kabinete mmoho mohlomong tjhe ka kutlwisiso ya hao ntate o bona eka phapang ya ntho tse pedi tseo tonakgolo le motlatsi wa tonakgolo na ha se o bolela hore ke batho ba ka hara ofisi le nngwe tsohle tse bang di etsahala lebitsong la tonakgolo ke o bolela hore di a mo ama le yena hobane ke motlatsi e leng hore le yena ke tonakgolo haeba o tlatsitse tonakgolo e le hore ba tlatsane ka ntho e le nngwe ho etsa ntho e le nngwe haholo ha bile diphathi tsa bona tsa dipolotiki di fapane e leng hore ka nna ba ke ntho ka reng ba etsa ka tumelano ya sohle se ntseng se etsahala ka ho puso ha jwale na ebe o bona eka o ka ba le mongwe a etsang diqeto kwa o ka ba le mongwe a etsang diqeto kwa o sena tse ba di qetang ba le mmoho
Oh ntate. Ha re ya ntlheng ya construction ya ntho e ka ntsela yona ka boyona o sheba distance ya haeno ya Hathetsane e ba jwale ho tla bona le borokgo bo nkang dikoloi tse tloang Maseru ya Hathetsane di lo tselela boqeme kwana ho a dikela kwana Makauteng. Na ntate jwalo ka motho e ke tsebang hantle hore taba tsa mohaho kapa tsona tsa kontraka e ka nna ba ke thosolo o nang le lesedi ka tsona haholo ha o hauwa ntho e ka ntsela. Na ntate o utlwa ka bo le bong fela bo tla ngwana moo Hathetsane ke ha o etsa bo palamaneng bo ka hara sephethephethe se ntse se ngata ka le se nang le go se taba tsa mosebetsi o etsa wa dumela ntate hore ehlile borokgo bo le bong bo nkang dikoloi di ntsha ka toropong wa dikela Hathetsane bo ka aha ka lemo tse hlano. Oh ya ntate. Nna ha ke re ntlheng ya bobedi. Ntlheng ya bobedi e bonahalang e le ntlha ya ileng a ama e thokolang setjhaba haholo ke ena ya thuto ya bana dikolong ya di-school fees e ka ba dikolong tse phahameng kapa tsa mathomo kapo tsa dikonyana. Jwale o re ditaba tsa di-school fees e setse tsa e ba boikarabello ba mmuso. Jwale Basotho le bona ba hlaha ka nqeng hape ba re e ka nnete e kekeng ya re letona le mono le ka la thuto le bileng le ikarabelang ho yona party yana le mokgotsi ka kotlolo e leng potwana a se a ntse a hlola ke dintlha tse tharo fela tse ba di balang hore ebe bana ba dikolo tsa primary ba ja sekolong hore ebe dibuka di teng dikolong tseo mmuso o lokelang ho di support-a ka dibuka le ho boetse hape ho bonahala hore ke dijo ke dibuka ke meaho ke dijo ke dibuka ke meaho ya mefuta eo bana ba ntseng ba kenela dikolo ka ho yona ha e sala tseo ntate tseo tsa thuto tseo di santsane di le boemong bo na ntate tsona o utlwa kae ka o ntsa tshwaretse Basotho nnete ditabeng tseo ha ntsa re ke ntho tse tla etsahala tsa hore school fees a sa patala dikolong empa hona ke ya di sentse hloleha ele mazong a hae jwale le ka le le laolang ka kotlolo e le eo ya dijo le dibuka di le siko school fees tsona se ka ba teng jwang ntate.
whether them go there and that's why that is big high. When I do more break it down with our tower, and that's why we don't see high. Ka dilemo tse hlano oh dad la ile mona ntse di etsa la ka ga le kala le laolwang ke yena ka kotloloji re kopa o tlo e qetela ntlha eno ntate re ke re matshele ka lebenkeleng ka mona fela re ya re kgutleng thank you ntate re a ya re a kgutla wena mmoie motho. Have you ever walked into a store, tried to buy something nice for yourself, only to find, wait, do I have enough cash? Don't worry, CPay has got you covered. Ask a friend, Nzame, through CPay. First, request payment. Enter your friend's details. Confirm the details. Have them approve the request. Then, proceed to make the payment for your purchase using the merchant code provided. Confirm the payment. Now, you are well on your way to enjoying your purchase. At your convenience, you can deposit, send, and receive money using CPay while also taking care of your utility bills. CPay, seamless payments. a se mo he re ile re khutlile wena mo ya khabane re ntse re na le ntate Tangiso Dumela kwano mohaleng mona re ntse re le ka ho shebisisa bonnete ba ditaba tse buang ke ntate Mathibedi Mokgothu a re ke mohuo o Democratic Congress ya nka ona dikgetho ntate Dumela ke rona bana re boetse re teng hape ntate re a le bona ke a le bona ke ne ke kopa go mokgahlelo mona o re seng re kena gona ntate re ke re boele re ame hape ntlha e kgolo e wa e supileng o re ha ba tle o bona ga dipolotiki ya ka rekelang mapolesa masole kapa ona ma utlwela e ka tsena la se ka ba ditlankana uniformo makoloi e ka tsena le hona ho ba thusa ka meaho jale ntate ha re bua tjena Lesotho mona mapolesa boholo bana ha ena Lesotho ba reketse dikoloi ke ntate Sam Matekane yeo e seng ile moetapele wa lekgotla la RFP la dipolotiki kapa lona letsholo la kgodiso ya moruo jwale ke tsona dikoloi tse a buileng ka tsona re tla hopola ga masole mane ke di-ambulance tse wa ileng a ba rekela tsona hore ba ebe tse ba thusang mosebetsing a boetse hape a ntsha tjhelete dimilione di 10 ka sepoleseng le ka sesole mo bona hore masole ya apara mapolesa a apara dikoloi di ba teng mme a hoe ba teng ya ba ka morao matsatsinyana ka morao ho mono go ba le lekgotla la dipolotiki la RFP
na ntate e ka ba utlwisa e ka boemong bo o ne a bua ka ntate yena ntate Matekane ka kotloloho ha ne a re bo ka dipolotiki ba ka rekelang mapolesa le masole jwalo ka ke se ke hlalositse kapo o utlwa e ka ba o na bua ka e mong o se le na o na le dipolotiki mona dipolotiki tsa Lesotho ha di batle ba tshwanong jale ne ke batla go gabe re bue ka ena eo a buang ka boka dipolotiki ba rekelang mafapha a tshireletso thepa Ntate Matekane e ne le thatohatsi ya Basotho. Le nna ke le tjena ke motho ya tsebang ke mo tsebang. Ke ne ke mo rata lerato hore o na hlakoreng la Basotho. O tshwana Mosotho ya ka robalang a ipotsa Ntate Matekane a le teng. O tshwana Mosotho ya ka qhaqhaelang ke gore a be Ntate Matekane a le teng. E ne e sena dipolotiki. E ne e le bohwebi ka nako eo. Jwale kajeno lena Ntate Matekane e se le ka dipolotiki. Ntate Mokotwane ha a batle o ga dipolotiki ba tlanne ba etsetsa ona mofuta oo. E le mongwe Ntate Matekane o rekile masole le maponesa le dikoloi le lienza le eng monga tsona le maponesa e soka e ba eng e soka e ba ga dipolotiki. Le tlane go potsane gore ka jeno lena e se le ga dipolotiki gore taba tseo di le di ka thoko bobedi ba Ntate Matekane. Oh ntate Yena le mongwe ba bele dite pele mo ntate le ka ka le ba Basotho ba le ba le dipolotiki. Ntate Matekane ka tse go etsa dipolotiki. Ho tsena demo le pele e ba la dipolotiki. Le ka jeno la dipolotiki e mongwe mo mongwe ka itabe wa khala mo la mo ba yi. Ka dipolotiki ai go go na le tse o phana. Ka ha go Ntate Matekane le mo ba le la ka ga go ga dipolotiki ba ne la dike ha mo go ka a ona le tsale para ha ta mo ba le la ba go ma le la go ga dipolotiki le doa o e leng hore o utlwa ka ona mo ntshitse ka ga taba ya hore tsena tsana di etsa le mohwebi e leng hore ka mantswe a mang o bolela hore ntate dumela tsela yane yang ha eno ribaneng ho sa le Ntate Matekane ha sa ka tswara ha thepa ka ke ena mona dikgofutsa ka ke tsena mona mahare ya ka tsela ke yana batho bana ba ribaneng ke utlwa ntse dikoloi di ya wela ha ba theoela ka nokeng ya makgaleng ka moo athe mmuso jolo ka ida nna kopa ha etsa ba lo mapolesa le masole ke kopa ho thusa batho bana ba ribaneng ka tsela o lokela o bolela hore ka lebaka la bana fela e se le ga dipolotiki ka jeno mmuso o tla lokela go mo hanele ho isa ntlafatso eo setjhabeng jwale ntate ha re shebe hore boemong bona bolo ba karabo ya hao ha re shebe hore diphathi tsona tsena tse teng ka hare ho mmuso ho ntse na le ntho tseo ba neng ba ntseng ba di etsetsa setjhaba ke reng ntate mohlala re tla bua ka taba tse kang tsona tsa ho tlisetsa batho diphofo dijelello jwalo tse leng hore ba ntse ba itshekile jwalo ka re utlwisa Ntate Matekane ha etsa tsela eno e yang ha eno ribaneng kapa bona borokgo bo kopanyang ribaneng le Matebile hobane wa bona hore meholokotlo eno ha o so ka ba le borokgo bo fitang e re ha o le Matebile mona ba o se o feta street fela bo re fitla bo re tsepa ka nkane counseling ribaneng mane e tla be le pepefatso e kgolo ya holo ya ditaba o tswa hore ba diphathi tse ka hara puso
ba lokela re be ba na le advantage ho feta mekga e meng ya dipolotiki hobane jwale bona nako yohle ha ba batla ho isa letho le ba nang le lona setjhabeng ba le isa jwale ebe ba bang le bona ha ba na le letho le ba tlamehang ho isa setjhabeng e ka ba ka hanelwa hobane jwale ho thwe ha se ba ka mmusong ebe ho dumellwa diphadi tsa dipolotiki tse ka pusong fela na o utlwa ka ntate democracy tla be santsane e le teng tabeng tsa mofuta jwalo hobane already bona sentse re bona ha hona le dintho tse ba di tlisang setjhabeng tse kang tsona tse ntse ke seng kentse mohlala ka tsona dijo dintho di ngata haholo tse leng hore diphadi tsa dipolotiki tse ka go puso di phalela setjhaba ka tsona ntate ne sempa ke re fela ke etse ke qolleno ya lephako ka botlholo jwale ke re na e leng hore hona jwale tje ba nang le tokelo ke ba ka go puso fela hore ba ka etsa setjhaba letho ba ka ntle ho puso ha ba na tokelo se ba sena tokelo ho hanya hore ba ka thusa setjhaba ena okay ntate empa fela ke sa utlwisisa hantle hona ore tse ka pusong di na le matla kapo di na le tokelo ho feta tse ka ntle ho puso ebe ke tsona tse ka tla etsang setjhaba letho na hobane jwale mona re tlabe re bua ka taba hore ba etsa e le party ya dipolotiki e leng hore ha ba etsa e le party ya dipolotiki ntse le ka pusong ba ntse ba itshwanela le yena a ntseng a eme mane hobane ba tla ka boemo ba bona ba di-party tsa dipolotiki
nna le dumela re lebohile haholo ntate ke na le tshepo ya hore ditaba tsa hao Basotho ba ikutlwetse gona wena ditaba tsena tsa ntate Mathibedi Mokgothu o di utlwisisa jwang o le motho ntate re lebohile haholo ntate o fitlhela nakong e tla tate ga lebo Mmuya Kgabane ke yena eo hemmet wa rona eo re o tlileng le yena ka jeno ka ditaba tseo re di utlwileng go tswa ho moetapele wa lekgotla la dipolotiki la Democratic Congress. Hona ho lokela hore ebe ho file thuto e kgolo Mmuya Kgabane hore na ha ho bua ka batho ba ka kgolang ditaba e ka ba di na le motheo kapa ha di na motheo e ka ba ditaba tse tla se fele di phethale kapa tse senang ho phethala qetellong ya letsatsi eo fa tshobotsi ena taba hore na Basotho ke batho ba ka tamang ba sheba ditaba jwang ha ba na le ntho e bitswang lerato ho motho kapa ke hle ke supe hore yena moetapele wa party ya dipolotiki ka kotloloho hobane Mmuye motle haeba re bua ka nako ya term ya dilemo tse 5 e ba jwale bo go bong bo tla tloa mo botlole mo tswa go itsana bolo dikela ka tianeng bo bong bo le be makaoteng bo bong bo le be Thabatseka bo bong bo le be kae e ba e tla le ditsela tse palamaneng e ba re bua ka nako ya term ya dilemo tse 5 e ba re bua ka mokgwa o sontso le teng ka go puso o eleng gore o kene o bile o tswa o di ngwa supa hona jwale ha re bua hore athe ditsela tse bileng teng meralong pele gona re kena hobane re ka etsa mosala ka tsela ya Setlaba Thebe eo e leng tsela fela eo bana ba teng pusong hana jwale ba kenang e sentse e le tsela e teng meralong ya mmuso ke ena le mo tse 5 bile di a fela e le tsela re se re sa bua ka go tsamaya sebakeng re bua ka tsela ha e so fele le kana le le bua le ntse le tshego ke Democratic Congress ka go puso ha re fete hape re emane monontsha mane nna Bothabuthi bo Marakabei go ya border gate ya monontsha tsela ke eno e bitswang Marakabei monontsha ha iso ka baba e fela le yona le kana le lwana la tsena re bua tsena kapo ba ikarabella ntse le bona ba Democratic Congress ha jwa ke bana ba tswa ha ba swetiti ebe ha ba khutla ba na le tsela tse pedi tse so ka bang di fela ka le motse 5 magogo a tla ba sa a bile teng tswa hore ba tswa ba sia di project tse ba di fumaneng sentse di teng le ka la thuto ba le tla hopola hore ntse le mathata a maholo a phepo ya bana dikolong ntse le mathata a maholo a tšhelete e tswang go ma Japan e reng ho ha o tsona dikolo Basotho ka la thuto ba sita ho tsela pele ba ha dikolo hobane ba ingwetse ke lenyora la ditendera go ntse tsekisana mesebetsi bana jwale ba hwebi bana ba ama Basotho e tla be le bona ba ntse ba fanda diparty tsona tsena tsa dipolotiki ha o etsa tsona ntse tse kang tsena tse kgolo e leng dibuka tseo se boleng maobane hona ha e ka ba ke ntho tse tsalang ke nteng mo le ngwe na e ka ba mogwa wa dipolotiki tšhelete e kalo ka enga ka go tshwara seboka sa mofuta mo mokalo se hirelwang thepa e ngata ka le ditente le sound e ka ba tšhelete e tswang kae ha e se go tswa ho ba hwebi bona ba be re bonang ha o so tsamaya go bele go a jwa tendera e ba jwale boriki e ba bona ha holo lo ka lona la thuto le ntse le tshwe ke Democratic Congress re ka etsa mehlala e metelele e mengata haholo Mmuya Kgabane empa taba go hore na ha taba e le tsona tsena potwa e le ra etsa mesebetsi ka merero e re retseng go ntlafatsa setšhaba e le ena e ntse e sa teya ye ba e supang hona jwale ka modimo tse 5 fela tse ba sentseng ba dinkile empa hona jwale tsena Basotho ba bile ba ntse ba bontsha a se mmuso ha ba etsetse letho ha ba bone letho le bohlokwa ka ho mmuso ona o teng o Democratic Congress e le karolo e leng karolo ya ona na ho bolela hore dilemo tse 5 ba tla be se ba hlophisetse ho tse tsohle di ka tsa felang tla tjhabela ke letsatsi Basotho ba bona di ba atlehela na ke potse re reng o sale o ipotsa yona wena Mmuya Kgabane wa lenaneo la ka maritshwaneng ban ho Lesotho Tribune re ntse re tsamaya ka go marangrang re a tla re a khutla o sa santse le letsatsi re tla re ntse re o tshwaretse tsona re ke re bene re tla re ditadima hape hona tse ding tsa dintlha le di etsahala
ke tsa mofuta o feng la ka jeno ne mpa le reng ga ke go bontsha hona ka nako engwe ha re bua ka mashwela tumelo ka go tsa dipolotiki go ka bua ka eng kapa ha o bua ka bo tumela fela na o ka bua ka eng go latela gona ditshepiso tse tswang ke baetapele ba diphateng tsa dipolotiki e tla be le difeng wena mmoho ya gabane ha re beya mohatla a fiti hona mona re boele re di shebe hape go sesane mo ya motle madume ha a fele ha di a ditshwana le ha di khutla ha e le khotso. My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging.